İndirebilirsen vurun. Böyle ama. Şöyle yakınlaştırsana. İlla buraya odaklı. Bizim kapı var ya. Ne bu? Yok şey kapı var. Size şeyde koyduğumuz kapı var ya. İçinde elektroz ödediğimiz kapı. Çok yakınlaştırsana. Bayağı yakınlaştırsana. Tamam. Şu an görebilirsen. Mükemmel. Aynen. Geç öndüm. Ya onu ellemem de. Çok az olsun. Görüyor musun? Ben görüyor musun? Öyle bakayım. Ben onu gördüm. Hayır. Benim kime gidelim? Ya ben hadi bakıyorum. Gözüm beş. Gözüm beş. Buraya şimdi geldik. Kendine bluetooth kesersin sonra.
Çok iyi. Tamam. Ama iyi mi? En güzel. Bakıyor da. Ama sen ya. Çok güzel. Cıvık. Mesela. Ama şunu. Ne söyle?